Abakunzi ba Forbes Official ndabasuhuje mbahaye ikaze mu kiganiro Breaking News. Leta zunze ubumwe za Amerika zabuze ayo zicira nayo zimira nyuma yuko itsinda rya Iran byari biteganyije ko ryerekeza i Pakistan mu biganiro bigamije kongera iminsi y'agahenge cyangwa se yo guhagarika kurasanaho kw'impande zombi byinangiye kujya Pakistan guhura n'abategetsi bakomeje ubwunzi hagati ya Iran ndetse n'igihugu cya Leta zunze ubumwe za Amerika. Byari biteganyijwe ko uyu munsi ku isaha y'isa sita z'igicuku aribwo amasaha yari yaragenwe yo guhurira Tehera ari buze yo guhurira Pakistan ari buze kurangira, bivuze ko amatsinda yose haba itsinda rya Iran ndetse n'irya Leta zunze ubumwe za Amerika bari guhurira muri Pakistan maze bagatangira kuganira kugirana ibiganiro by'ikigomba gukurikiraho niba agahenge kari biyongere, ariko kandi bakagira n'ibyo baganiraho mu rwego rwo guhagarika intambara mu burasirazuba bwo hagati cyane cyane ku gihugu cya Iran. Ku ruhande rwa Leta zunze ubumwe za Amerika, amakuru aravuga ko Vice Perezida w'iki gihugu Jody Vance yari yamaze gufata rutemikirere yerekeza muri Pakistan, ariko agarukira mu nzira yongera ararandinga muri Leta zunze ubumwe za Amerika. Ni nyuma y'akanya gato bamenye ko Iran yanze kwitabira ibi biganiro. Abategetsi muri Iran bavuze ko batazongera kwitabira ibiganiro bisa naho ari ibyo kubashyira ku gitutu mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuko ubwo bakoraga ibiganiro byabagejeje kuri ceasefire y'iminsi 10, Leta zunze ubumwe za Amerika zavugaga ko zigiye kuganira na Iran, ngo ariko niyanga kwemera ibyo babasaba ngo baraza kuyirasa bikomeye cyane ndetse bayihindure umusaka. Abanya-Iran mu mvugo zabo bavuze ko ibingibi atari ibiganiro ahubwo bisa n'ibiganiro bishingiye ku gitutu no gukomeza gutera ubwoba igihugu cya Iran. Nyamara icyo abanyamerika batamenye nuko Iran mu myumvire ndetse n'imiterere yabo ntabwo gutinya Leta zunze ubumwe za Amerika cyangwa se gutinya urupfu cyakuru bakangisha byo birimo. Bavuga ko ubwabo gupfa bapfiriye igihugu cyabo ari amahirwe kuri bo yo kugera mu butaka cyangwa se mu bwami bw'isezerano bateguriwe, bityo ko ntawe ukwiye kubatera ubwoba ahubwo bagomba kugendera mu murongo wabo. Bivugiye ko uko byagenda kose Leta zunze ubumwe za Amerika nitemera ko bagirana ibiganiro kandi nta terabwoba iryo ari ryo ryose ribayeho, biri buze kugorana ko bazasubira ku biganiro. Nubwo byaraye bigaragaye ko banze ibiganiro, Leta zunze ubumwe za Amerika, Donald Trump yari yavuze ko uko byagenda kose ibiganiro bitaba ngo hahita batangiza intambara, kuko ingabo za Leta zunze ubumwe za Amerika zari ziteguye ndetse zateguye n'ibikoresho. Ariko mu masaha ashyira ay'igicuku yo ku munsi w'ejo mu ijoro ryatambutse, niba ariko nabivuga, Donald Trump yongeye kugaragara avuga ko yisubiyeho mu mugambi wo gutera Iran cyangwa se kuyigabaho ibitero. Avuga ko ngo ari nyuma y'ubujyanama yagiriwe na Field Marshal Munir Sam ndetse na minisitiri we w'intebe Shehbaz akaba ni minisitiri w'intebe wa Pakistan, wamugiriye inama guhagarika ibi bitero ku gihugu cya Iran. Iran ikomeje igitutu kuri Leta zunze ubumwe za Amerika, yavuze ko yiteguye guhangana na Leta zunze ubumwe za Amerika mu buryo bw'imbaraga ndetse itari buze guhagarika imirwano. Ibi ngibi yabivugiye iki? Iran yamaze gutangaza ko Amerika niyibeshye ikayigabaho ibitero bari buze gusubiza mu buryo bw'imbaraga, kandi yateguje Amerika ko ifite imbaraga zihagije zo gukomeza guhangana nayo. Ibi ngibi byaje gushimangirwa n'ibisasu bikomeye cyane, aho ubu turi kuvugana nk'uko muri kubibona kuri aya mashusho, Iran yamaze kwerekana misile bita Khorramshahr kane muri Revolution Square Tehera kugira ngo buri wese ngo ayibone. Iyi misile ikomeye cyane yamaze kwerekwa abanya-Iran ifite ubushobozi bwo kugera kuri kilometero 2,000, itwara umutwaro uremereye cyane, kandi nimwe muri misile zikomeye Iran imaze kwerekana ku mugaragaro. Ni misile itari imenyerewe ndetse na Leta zunze ubumwe za Amerika ntabwo zari zizi ko Iran ishobora kufite ibindi bitwaro bishya itarakoresha. Iran ubwo yari ivugiye ko Amerika niyongera kuyigabaho ibitero izibonera, cyane cyane ko ubu yamaze kwiyubaka birenze ibyo abantu bari basanzwe bazi. Ivuga ko igiye kwereka isi izindi mbaraga itigeze ibona, kandi ngo uwayishojeho intambara ari buze kuyumva uko byagenda kose. Mu butumwa bwa Tehera rero, uyu ni umujyi wa Iran, ngo
burasobanutse, ni ikimenyetso cy'imbaraga za gisirikare. Ibi ni ubutumwa bwo kwereka abo bahanganye ko yiteguye. Ibi bishobora kongera rero umwuka mubi mu karere ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Urabona kuri uru rubuga rwitwa Revolution Square itehera muri Iran, isinzi ry'abantu barahari barangajwe imbere n'amadarapo y'igihugu cya Iran, ndetse ikimodoka cya rutura gihetse ya misile ipima ibiro 2000 ndetse ishobora ya misile ishobora kugera ku birometero 2000 ndetse iremereye cyane, ishobora kuraswa aha ku ntera ndende cyane. Iran yayerekanye kuri Revolution Square itehera, igaragariza Leta Zunze za Amerika ko yiteguye mu gihe yahirahira yongera kubagabaho ibitero ngo kayo karibuze gushoboka cyangwa se bari buze gusubizanya imbaraga. Byatangiye Leta Zunze za Amerika isa n'ishyira igitutu kuri Iran ibabwira ko niba tajya mu biganiro bari buze kubona imbaraga za gisirikare za Leta Zunze za Amerika. Kuri inshuro Iran noneho yababwiye ati nimutemera ibyo tubasaba ntabwo tuzasubira mu biganiro namwe, kandi nimwibeshya muravuga. Trump yahise atangaza ko ngo yahagaritse kugaba ibitero kuri Iran kugira ngo yongere iminsi ya ceasefire cyangwa se y'agahenge. Trump mu buryo busa no kugaragaza intege nkeya cyangwa se kugaragaza ko Leta Zunze za Amerika ntacyo yiteguriye gukorera Iran, yanze kujya mu biganiro. Yavuze ko Amerika yongereye agahenge ariko mu gihe kitazwi. Mu gusubiza, Tehera yahise imubwira ko yo nta gahunda yo guhagarika intambara cyangwa se yako gahenge yemeye, ngo kuko mu gihe Amerika itakurikiza ibyo isabwa na Iran, ngo Tehera ntizabura kwirasaho ya IGRC cyangwa se cya gisirikare cya Revolution ya Islam muri Iran, cyo cyiteguye gukomeza kurasa ku bikorwa ndetse n'amato ya Iran ya Leta Zunze za Amerika. Ibi ngibi bari kubikorera iki? Ubwo Iran yabwirwaga ko Leta Zunze za Amerika igiye gufunga umuhora wa Hormuz, yazanye mu marembo y'uyu muhora wa Hormuz amato y'intambara ndetse n'abasirikare n'intwaro zikomeye cyane, yifungira Iran ubwato bwose bw'ibicuruzwa ndetse n'ibindi byose byinjira cyangwa bisohoka muri Iran. Iran rero yategetse Leta Zunze za Amerika ko iyo bariyeri nidakurwaho, Iran itazabura gukomeza kurasa kuri Leta Zunze za Amerika kugira imanitse amaboko. Iran yo yavuze ati reka ibyo se Trump urabibwira, ndetse ntabwo twiteguye guhagarika intambara, uko byagenda kose tuzakomeza kubarasaho mu gihe mutazaba mwubahiriza ibyo twebwe ubwacu tubasaba. Bisa naho imbaraga kuri iyi ntambara yo mu burasirazuba bwo hagati zitagifitwe 100% na Leta Zunze za Amerika, ahubwo Iran nayo yasaga naho ari iciye bugufi, niyo yatangiye kubwira Leta Zunze za Amerika ko batiteguye guhagarika intambara. Biraza kugenda gute? Ubu hakurikiyeho intambara y'amagambo. Ariko ku rundi ruhande, nubwo bimeze bityo, nkuko muri kubireba byanditswe na Iran News 24, intumwa ya Iran muri United Nations cyangwa se mu muryango w'abibumbye itehera, yavuze ko ngo Tehera is ready for talks once US rift never brokered. Urumva iyi ntumwa ya Iran muri Loni yabwiye isi ko Iran yiteguye gusubira mu biganiro, ariko ku kiguzi kimwe gusa, mu gihe Leta Zunze za Amerika zakuraho never brokered cyangwa se iyi nzira y'bariyeri yo mu mazi bashyiriyeho Iran kugira ngo amato y'ibicuruzwa yinjira nasohoka muri Iran atongera gutambuka mu buryo ubwo ari bwo bwose. Iran rero yamaze kwidekarara ko iyi nzira, iyi bariyeri nidakurwaho, ntabwo biri buze guhira uwo ari we wese kuri Leta Zunze za Amerika, ndetse bazakomeza kurwana. Ariko banavuga ko ibyo biganiro batazabisubiraho mu gihe Amerika itaba igize ikikora ngo ikoreho iyi bariyeri. Bikanajyana n'ubutumwa bwa Donald Trump wamaze gutangaza ko nubwo yemeye agahenge ko kudakomeza kurasa kuri Iran, ariko ngo iyi bariyeri yo gukingira Iran cyangwa se kuyibuza guhumeka mu buryo bw'ubucuruzi izagumaho. Ibi ngibi rero Donald Trump akaba yabyemeje mu itangazo yasohoye, avuga ko atakigabye ibitero bikomeye kuri Iran, ngo bitewe n'uko ngo ari kubona ubutegetsi bwa Iran ngo bwacitsemo ibice. Mu magambo yavuze ko Iran yamaze gucikamo ibice, ngo ubutegetsi bwa politiki ntabwo buri kumvikana n'ubutegetsi bwa gisirikare. Akabasa aya makuru yavuze akabahura n'ayavugwaga mu gihugu cya Iran, bivuga ko IRGC, igisirikare cya Iran cy'impinduramatwara ya Kisilamu, ngo cyo cyahize gukomeza guhangana na Leta Zunze za Amerika hakoreshejwe imbaraga, ariko kandi
ubutegetsi bwo bukavuga ko bwari bwiteguye kujya mu biganiro. Uku kutumvikana rero hagati y'impande zombi muri Iran akaba aribyo Donald Trump yitwaje, avuga ko uko byagenda kose atiteguye kurasa Iran mu gihe kitazwi, ngo kuzageza impande zose zumvikanye maze bagafata umwanzuro bahuriyeho. Nicyo Donald Trump yitwaje, ariko kandi binagaragara nkaho Donald Trump yaba yananiwe intambara yashoje mu burasirazuba bwo hagati, by'umwihariko ku gihugu cya Iran. Birisa naho isi yose yamaze kubona ko Leta z'Ubumwe za Amerika zatsinzwe, cyangwa se Donald Trump yamaze kubona ko gukomeza guhangana na Iran biri kumuhombya. Ariko guca bugufi kwa Leta z'Ubumwe za Amerika bikanahuzwa n'amakuru ari kuvuga ko ingamba z'ubwirinzi cyangwa se ibikoresho ubwirinzi bw'ikirere ngo bwarakoreshejwe ku kigero cya 50%, n'ubwo kimwe cya kabiri cy'ubwirinzi bwa Leta z'Ubumwe za Amerika cyarakoreshejwe. Bivuze ngo mu byumweru bitatu gusa bishize iyi ntambara ihanganyishije Leta z'Ubumwe za Amerika n'igihugu cya Iran, kimwe cya kabiri cy'ubwirinzi Leta z'Ubumwe za Amerika zaragikoresha. Bivuga ngo mu bubiko bwa Leta z'Ubumwe za Amerika mu bijyanye n'ubwirinzi bw'ikirere hasigayemo ikindi kimwe cya kabiri. None intambara ikomeje mu byumweru bitatu, bivuga ngo Amerika ntacyo yaba isigaranye. Bisa no kuyibona imboga mu menyo, kuko ibihugu by'ibihangange, Ubushinwa, Uburusiya bacungiye hafi bareba imbaraga z'umwanzi nizihe. Ese Amerika kuyitegura guhangana nayo bisaba iki? Ndetse yewe na Korea ya ruguru bose babarebe bacungiye hafi bareba aho imbaraga za Leta z'Ubumwe za Amerika zishingiye. Amerika yashyize imbaraga mu gukora intwaro ziremereye zihenze cyane, ari nayo mpamvu idakora nyinshi cyane. Kuba rero imaze gukoresha kimwe cya kabiri cy'ubwirinzi bw'ikirere, ari nabwo nyine butuma itaraswaho mu buryo ubwo ari bwo bwose, cyangwa se bituma irinda ibikorwa byayo n'abasirikare bayo. Bivuze ko intambara ibaye mu bindi byumweru bibiri bitatu byarangira nta bwirinzi Amerika ifite, bikayituma igira intege nke cyane, karaswaho n'uwo ari we wese. Kandi bivuga ko ubu bwirinzi bwakoresheje ubwirinzi bw'ikirere Amerika yamaze gutakaza, kugira ngo bwongere busubirane cyangwa se kugira ngo bongere bubake ububiko cyangwa se bakore izindi ntwaro z'ubwirinzi bw'ikirere, ngo byasaba hagati y'imyaka 2 n'itatu. Ibaze rero imyaka 2 n'itatu Amerika iri gushaka uburyo yakongera imbaraga zayo, ariko bikanavuga ko batangiye gutekereza uburyo noneho bwo kujya bakora intwaro zihendutse ariko kandi nyinshi. Ngaho aho imbaraga za Iran zishingiye. Mu bikomeje kuvugwa rero kuri iyi ntambara, nkuko umaze kubibona, Iran yongeye kugaragaza igitwaro cyayo gishya ishobora kwifashisha mu gihe Amerika yakongera kuyigabaho ibitero. Nkuko muri kubibona, abaturage benshi cyane bari bazengurutse Revolution Square mu mujyi wa Tehran muri Iran, murababona bazamura amadarapo, ndetse n'iki gitwaro gishobora kurasa ku ntera y'ibirometero 2,000. Ni intera nini cyane, bari kwishimira ko igihugu cyabo kigifite imbaraga, cyangwa se IRGC, igisirikare mpinduramatwara muri Iran kigifite imbaraga zikomeye cyane zo gukomeza guhangana n'umwanzi. Amerika na Leta z'Ubumwe za Amerika ndetse na Iran bakomeje guterana amagambo, mu gihe ibihugu nabyo navuga by'i Burayi byatangiye gusa n'ibifata uruhande. Nk'ubu ngubu icyo nakubwira nuko nko mu gihugu cy'Ubufaransa, Emmanuel Macron yabwiye Minisitiri w'Intebe muri Israel yitwa Benjamin Netanyahu, aho yamubwiye ati kugira ngo amahoro aboneke birasaba ko ubutumwa ngiye kugenera Benjamin Netanyahu ndabizi ko butari bumushimishe. Yavuze ngo kugira ngo haboneke amahoro arambye nuko Libani, kurasa kuri Libani byahagarara, ndetse Israel igakura ingabo zayo zose mu butaka bwa Iran igakomeza bwa Libani igakomeza yigenga. Murabizi ko aha Libani ariho habarizwa umutwe wa Hezbollah, bivuga ko ufashwa na leta ya Iran mu gukomeza guhangana na Israel. Mu byo Iran yari yasabye nuko Israel ihagarika gukomeza kurasa kuri Libani ndetse no kuri Hezbollah, maze baza kumvikana agahenge k'iminsi 10. Rero Emmanuel Macron yese atangaza ko kugira ngo amahoro aboneke birambuye aruko Israel ndetse na Benjamin Netanyahu bahagarika ibikorwa byabo bya gisirikare muri Liban. Ese Israel aza kubyemera? Birasa naho bikigoye, cyane cyane ko ari ubutumwa bwatanzwe n'abangaba ba European Union, cyangwa se ibihugu bikomeye bivuga rikijyana muri European Union. Nkuko muri kubibona, Emmanuel Macron nayo yamaze kwitandukanya n'intambara Leta z'Ubumwe za Amerika zikomeje guhanganamo na Iran, ndetse bafatikanyije na Israel.
Emmanuel Macron avuze ibi ngibi mu gihe ibindi bihugu by'ibihangange mu bumwe bw'Uburayi cyangwa se European Union byamaze kugaragaza uruhande rwabyo. Bamwe baravuga bati twe turandika dusaba European Union ko yahagarika imikoranire iyo ari yo yose mu muryango wacu duhuriyemo bafitanye na Israel. Iki gihugu cya Israel kikajya ku ruhande rwacyo kigakomeza ibikorwa byacyo, ariko kitandukanye European Union itandukanyije nacyo. Emmanuel Macron yabivuze, hari amakuru avuga ko Ubwongereza nabwo bwiteguye kwandika, ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye biri bwandike bisaba ko Israel yakirukanwa nk'umunyamuryango muri European Union. Ibi ngibi bigakomeza gushyira igitutu kuri Donald Trump ukomeje kugaragaza ko intambara yashoje kuri Iran yari ikenewe kandi isi yari ikeneye, nyamara ikaba yatangiye gukenesha isi mu buryo bweruye. Mu gusa no gutanga ultimatum cyangwa se ubutumwa bwa gasopo, Iran yahise ibwira ibihugu byose byo mu kigobe cya Perse, cyane cyane ibi bituranye na Iran, Emirates Zunze Ubumwe z'Abarabu, Qatar, Oman n'ibindi bihugu byose bisanzwe bifatanya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyangwa se Amerika ifite ikigo cya gisirikare, ko Amerika nihirahira igakoresha ikirere cy'ibi bihugu, Iran izahita yihorera, izahita ibarasaho bikomeye cyane. Yababuriye ko uzongera guha karibu Amerika ngo bizarangira bamweretse icyo bari cyo, kandi ibi ngibi Iran ibifitiye ubushobozi. Bikanajyana nuko Emirates Zunze Ubumwe z'Abarabu zamaze kubwira Amerika ko batangiye gutekereza ku kuba barahaye ubutaka Amerika ngo yubakeho ikigo cya gisirikare. Ibi bakaba barabikoze bazi neza ko batekereza ko Amerika kuba hafite ikigo cya gisirikare bizakomeza kubafasha kurinda ikirere cyabo. Ariko aho intambara ibereye biragaragara ko hari ngo ibitwaro byinshi Iran yagiye barasaho bikagarurwa n'ubwirinzi bw'ikirere bwa Emirates Zunze Ubumwe z'Abarabu kurenza uko ari Amerika yagendaga ibafasha. Byatumye bongera gutekereza kabiri, rero basanga ngo bifitiye ubushobozi bwo kwirinda kurenza uko bakiringira Amerika itaragize ikibafasha, ndetse kandi bakanatekereza ku masezerano bari barasinyanye nayo yo kuyiha aho gutuza ikigo cya gisirikare. Byose rero bishobora gusubirwamo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ni intambara y'amagambo navuga ko ikomeje. Nyuma y'ubu butumwa rero, amakuru atandukanye aravuga ko Iran yiteguye gusubira mu biganiro, ariko kandi igategeka Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira icyo ikora mu buryo bwo kugabanya cyangwa se kongera kugaragaza ko irekuyeho buriya bwirinzi cyangwa se iriya bariyeri yashyizeho mu muhora wa Hormuz ibuza leta ya Iran ibicuruzwa byinjira bisohoka. Ngayo nguko rero Amerika yatsinzwe. Haraza gukurikiraho iki? Ese aka gahenge Donald Trump yashyizeho kazamara igihe kingana n'iki? Baraza kwemera gufata undi mwanzuro ukomeye wo gukuraho iriya bariyeri mu nyanja mu muhora wa Hormuz, kugira ngo Strait of Hormuz ibe nyabagendwa 100% igenzurwa n'igihugu cya Iran. Byose reka tubitege amaso, gusa ujye ukomeza ubane na Forbes Official. Nanjye Joseph Iradukunda habaye umunsi ku wundi nkubwira ikigezweho muri intambara mu burasirazuba bw'isi ikomeje gushyira isi mu kaga mu buryo bw'ubukungu. Ibicuruzwa ibikomoka kuri peteroli bikomeje gutumbagira cyane hano muri aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba n'ahandi hirya no hino ku isi, ndetse no ku mugabane w'Uburayi, yewe bitanaretse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwayo zagabye ibitero. Dukomeze tubane, subscribe, comment, like na share kuri wowe ubishoboye. Kubana nanjye kuri Forbes Official ni agaciro gakomeye cyane, kandi nzajya nkomeza guha amakuru yizewe. Reka twongere mu bindi biganiro bikurikira. Ciao.